Shalom ras mejuah-juah man banta kerina Moria si kelengi kami. Pengarapen kami maka kam kerina lit i bas mejuah-juah, i ja pe kam tading, Moria si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Moria si kelengi Tuhan, genduari seh me paksana kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PA Moriata i bas tanggal 16 seh ku bas tanggal 22 Juli tahun 2023. Mari sibuka pustakata, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul nari, bindu 20, menaken ayat 32 seh ku bas ayat 35. Bagenda katana, "Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepen Dibata, dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup mpegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu, e me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak, ntah emas tah uis. Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina, enggo kucidahken si man usihenndu. Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si ikataken Tuhan Jesus nina, 'Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo.'" Seh jenda pengogen Kata Dibata. Tema si seh man banta i bas paksa enda e me mejingkat erdahin. Tujunna lit dua, si pemena, gelah Moria meteh maka Rasul Paulus mejingkat erdahin guna ncukupken keperlun geluhna. Si peduaken, ngusih cara nggeluh Paulus i bas erdahin. Metode PA e me kolase ntah pe nobar. Kolase enda karya seni dari berbagai bahan. Banci kain nari, banci kertas nari, banci kayu si itempelken i bas gambar. Moria si kelengi Tuhan, lit istilah si ngatakenca man banta, si megati si usur ibelasken kalak. Kai kira-kira kata istilah enda? E me nina bagenda, "Labo perpisahen si kutangisi, tapi pertemun nge si kusesali." Istilah enda ipakai sangana ilakoken perpisahen, nuriken kerna tuhu-tuhu bermakna pertemun e. Tapi erkite-kiteken keterbatasan waktu masa tugas, e maka ibahan perpisahen, janah i bas perpisahen e biasana ibelasken kata-kata perpisahen. I bas hal enda pe Rasul Paulus melasken kata-kata perpisahen man pertua-pertua i bas Epesus nari. Enda banci siidah i bas bindu 20 ayat 17 i bas judul perikopna. Me bage, si menjadi penungkunen man banta, ku ja nge ate Rasul Paulus berkat perjalanan selanjutna, e me berkat atena ku Jerusalem. Erkai? Guna meritaken katana. Bage kirana. Moria si kelengi Tuhan, kai nge kira-kira kata-kata perpisahan si ibelasken Rasul Paulus man pertua i Epesus rikutken pengogen si jadi oratenta enda? Si pemena, "Genduari kuendesken kam ku bas pengkepen Dibata, dingen ku bas lias ateNa, si ngasup mpegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu." Engkai maka iendesken Rasul Paulus pertua-pertua enda man Tuhan Dibata? Erkite-kiteken Tuhan Dibata si enggo memilih pertua-pertua enda, alu bage Tuhan Dibata tetap si pengasup pertua-pertua enda, lako nehken Berita Si Meriah, lako notoken perpulungen, lako tetap mendampingen perpulungen, lako tetap mpegegehi perpulungen. Bage kiranken. Jadi, pertua-pertua enda iendesken Rasul Paulus segelahna kenca itadingken Rasul Paulus, tuhu-tuhu pertua-pertua enda tetap erpengendes, tetap ia mejingkat, subuk ndahiken i bas erberita si meriah, bage pe i bas pendahinna. Jadi banci kataken, pertua-pertua enda me sebagai pelaksana tugas kenca itadingken Rasul Paulus. Si peduaken, Kata-kata perpisahen si isehken Rasul Paulus man pertua-pertua enda i bas ayat 33 nina bagenda, "La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis." Jadi perayaken Rasul Paulus labo si tertulis i bas ayat 33, tapi memang benar-benar murni motivasina ngelai Tuhan. Pengarapen ia maka ulih si idatken ia labo hanya arah perpulungen saja, tapi banci arah Dibata bage kiranken. Sebab yakin ia Tuhan yang mengutus Rasul Paulus enda guna ngelai, Tuhan ka tetap si nampati, Tuhan ka tetap si pekena-kena kegeluhen Rasul Paulus. Me bage, adi bage Moria si kelengi Tuhan. Adi perayakenna nge labo si tertulis i bas ayat 33, kai nge kira-kira si ilakuken Rasul Paulus guna ncukupi keperlun pribadina, guna ncukupi keperlun dana untuk pelayanenna? Me bage, tentu enda lit penungkunen i bas kita. Jawapenna i bas ayat 34, "Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu," nina. Berarti arah si enda sidat maka tan salah sada pemere Dibata si lit i bas tubuhta ipakeken Rasul Paulus guna erdahin. Me bage, kai nge kira-kira pendahin Rasul Paulus? E me erbahan tenda. Jadi erbahan tenda enda ialokenna ulih arah ndayaken tenda guna keperlunna pribadina, bage pe guna keperlun pelayanenna, bage kiranken. Jadi enda me si menjadi usihen man pertua-pertua, man perpulungen, bahwa Rasul Paulus pe sebagai perberita si meriah, tetap ia makeken kepentaren si ibereken Dibata man bana, kinibeluhen, talenta, karunia, ipakekenna guna ncukupi keperlun ras keperlun pelayanenna. Jadi enda me si menjadi usihen maka gelahna min igejapken perpulungen, litna pemere-pemere Dibata, karunia, talenta, kemampuan, kininggiten, guna ipakeken guna ngelai Tuhan, guna ngelai perpulungen bage pe erdahin i bas pendahinta sekalak-sekalak, me bage pendahin perpulungen sekalak-sekalak i bas pada masa si e. Tambahenna tole si jadi usihen i bas diri Rasul Paulus di samping kinijingkatenna, e me Rasul Paulus tetap erkeleng ate, la ia rayo-ayo, seri ibahanna kerina, me bage, ertutus ate, igejapkenna maka pendahin si alokenna enda rehna i bas Dibata, makana banci sipakeken mulihi erdahin guna Tuhan, erdahin i bas pendahinna guna ncukupi keperlunna. Engkai maka kita erdahin? Tentuna erkite-kiteken Tuhan Dibata enggo erdahin, maka kita erdahin. Jadi la ate Dibata kita bermalas-malasen, la ate Dibata kita ngadi-ngadi saja, tapi litna pergerakenta arah pendahinta. Kai nari kira-kira kata-kata perpisahen si ibelasken Rasul Paulus man pertua i bas Epesus nari? Kita arus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Berarti mejingkat i jenda cekaten, rajin, ertutus ate. Enda me ndai si idah kami i bas Kamus Bahasa Karo, bahwa enda ertina adi erdahin itu adalah bekerja. Berarti sebagai anak-anak Dibata, si enggo itebus Dibata kita salu perkuah atena, kita pe erdahin, cidahken kininggitenta, kerajinenta, kecekatenta, alu makeken pemere-pemere Dibata bagi si kataken kami ndai la padah iulihi kami, gelahna arah si enda kegeluhenta tuhu-tuhu ernanam man banta, bage ka pe man kalak si membutuhken. Adi jenda nina, kalak musil, kalak musil enda pe enggo ijelasken kami i bas sermon-sermon sebelumna, kai kira-kira kriteria si kataken kalak musil, la perlu nari si iulihi kami, enda me si harus si ibereken kita. Engkai maka kita harus nampati kalak musil? Erkiteken ia pe anak-anak Dibata. Erkiteken Dibata pe enggo nehken kekelengen nandangi kalak si sakit, kalak si membutuhkan pertolongan, tandana kita sebagai anak-anak Tuhan si enggo turah i bas kiniteken, rurat kita i bas gelarna, harus sipraktekken buah-buah kinitekenta enda, salah sadana rikutken ogenta nampati kalak musil, bage kiranken. Banci saja kita mereken sen, banci saja kita mereken sada alat, gelahna ia berjuang. bereken pemahaman, edukasi, gelahna ia tetap megenggeng, optimis bahwa apa yang dia akan kerjakan pasti rulih me bage ipasu-pasu Tuhan. Selanjutna nina, ingetlah kata si ikataken Tuhan Jesus nina, "Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo." Jelas erkite-kiteken Tuhan Dibata pe enggo mereken dirina man banta. Maka kita pe selaku anak-anak Tuhan, siberekenlah dirita man Tuhan Dibata, bage pe nandangi teman-temanta. Me bage, labo terjeng ngalo saja kita, me bage adi ngalo kurang gedang tantenda, me bage kiranken. Tapi mon-mon adi mere ningen je ka kita bene-bene sada-sada, me bage kiranken. Tapi aku yakin Moria la lit bage lah. Moria si enggo tek man Tuhan Dibata, riahen nge akapna mere asangken ngalo, me bage kiranken. Jadi, enda me si menjadi pendilo man banta gelahna kita enda tetap mereken penampat man si ibutuhken, labo terjeng ngalo saja ateta. Jadi, enda pe menjadi pendilo. Moria si kelengi Tuhan, tentuna i bas kita erdahin enda lit sura-surata, me bage, lit cita-citata, si ateta si ielitken, tapi si itukur. E maka dibutuhken kerajinan. Ula kari bagi sekalak Moria me bage. Berkat ia ku juma jam 9, seh juma man belo ka, man belo pe setengah jam me bage. Garutna patuk me bage, garutna sekin, dung garutna sekin istirahat ka, la gejap enggo ka seh man ciger, medak ka ia arah tunduhna nari man ka ia, dungna man belo ka, kentisik ia ngenca erdahin, la lit 2 jam, pada akhirna ngadi ka man belo, me bage kiranken, la gejap enggo ben wari, me bage kiranken. Jadi, labo enda menjadi usihen man banta bahwa Moria pe ula min bermalas-malasen, me bage. Ula min terjeng mengharapkan sesuatu guna ielitken, tapi harus kita praktekkan, harus kita perlihatkan sesuatu yang kita inginkan itu melalui pekerjaan kita, tindakan kita, karya kita, me bage. Misalna kam ersura-sura nukur emas, me bage, tentuna harus icidahkenndu arah kinijingkatenndu. Beluh kam menabung, me bage. Beluh kam irit, me bage. Semakana banci kam nukur kai si isura-surakenndu, me bage. Selanjutna, Moria si kelengi Tuhan, i bas kai-kai saja nge kita harus mejingkat, me bage. Si pemena lebe mejingkat ersembah man Tuhan. Si peduaken mejingkat i bas pendahinta pribadi guna ncukupi keperlunta. Enda me si ilakuken Rasul Paulus, beluh ia memanajemen waktuna, beluh ia makeken waktuna, la ia berat sebelah bage. Tapi seimbang arah apai pe labo lit si tadingken. Sebab lit ka deba Moria enda mejingkat kal erdahin. Me bage, tapi ersembah man Tuhan lupa ia, me bage. Mejingkat ersembah man Tuhan ku gereja, erdahin mekisat ka, la bage si nisura-suraken Tuhan Dibata man banta. E maka, Moria si kelengi Tuhan, harus kita mejingkat, bagi si kataken kami ndai, tambah tolena kita mejingkat i bas dahi kerja-kerja, subuk kerja meriah ukur, ceda ate, subuk i bas pendahin i tengah-tengah kutanta, subuk i bas jabuta, marilah kita mejingkat. Tapi i bas si la payo enda, ula kam mejingkat. Me bage, misalna, dahiken si la ngena ate Tuhan. Contohna, ntah bunga-bungaken duit, ula kam mejingkat, sebab e labo ngena ate Dibata bage kiranken. Perjabu tengah, e pe la perlu kam mejingkat. Meriah kal ukurta kawes kemuhen rubat, me bage, la bage isura-suraken Dibata. Tentuna i bas si mehuli nge kita mejingkat. I bas si ngena ate Dibata kita mejingkat. I bas si la ngena ate Dibata, ula sidahiken. Ula ka kita mejingkat i bas dahiken si la ngena ate Dibata, enda enggo terbalik bage kiranken. Jadi penutup renungen enda ikataken kami, maka marilah kita jadi mepalar. Sengget kita kan, kok maka mepalar, me bage. Kepeken mepalar enda lit nge singkatenna. Me enda mejingkat, pa enda pasti, lar enda lancar. Lancar. Jadi artina mepalar enda mejingkat pasti lancar bage. Rulih nge adi kita mejingkat. Moria si kelengi Tuhan, bagenda me kata Dibata si isehken kami. Mari kita tetap mejingkat, sebab kita jadi usihen. Me bage, adi kita mejingkat, iusih perbulangenta, iusih anak-anakta, keluargata kerina. Tapi adi kita mekisat, jadi kan si ngusihsa, mamak pe mejingkat, kam pe mekisat, kami pe mekisat, me bage kiranken. Ena la ngena ate Dibata. Jadi, Moria si kelengi Tuhan, Tetap kita mejingkat, enggo sidatken arah turin-turin kisah Rasul Paulus si bakal nadingken Epesus, ntah pe si bakal berkat atena ku Jerusalem. Mari kita tetap mejingkat kai si enggo idatken kita arah tokoh-tokoh si ingajari kita, si dalanken, si pakeken, gelahna arah si e teridah hasil karyana arah kita ngelai i tengah-tengah perpulungen alah jabuta ras si debanna. Rasul Paulus nuriken kinijingkatenna, labo nuduhken maka ia hebat, nuriken kesombongenna, tapi enda nuduhken menjadi usihen nandangi perpulungen, gelahna perpulungen ngasup ngusih bagi si ibahan Rasul Paulus. Mari si manajemen waktuta, si tetap berpikiran positif, jangan beda-bedaken pendahin, pendahin enda la mbue senna, enda mbue senna, fokus kita si mbue senna, la bage. Asal kita ertutus ate, nggit kita ertoto, teklah kam ipasu-pasu Tuhan Dibata kerina pendahinta. La lit pendahinta si ganjang ras si meteruk, seri kerina i adep-adepen Dibata. Ketika kita mpeteruk pendahin temanta, berarti kita mpeteruk Dibata. Ketika kita mengangkatken pendahin temanta dengan merendahkan pendahin temanta si deban, berarti kita menyombongken diri, la ngakui Tuhan si erdahin, si ncukupken materi rejeki nandangi temanta enda. Jadi, enda me ia Moria si kelengi Tuhan, mari kita mejingkat erdahin bagi si kataken kami, lit ulihna Tuhan tetap mperdiateken kegeluhenta, isampatina kita, ipekena-kenana kita. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.